กูล่ะ โอ้ เปิ้นเป๋นอะหยังนักก่อ เห็นหลานเปิ้นบอกว่า ป้าแกเป็นความดันโลหิต น้ำตาลตก วันนั้นยังหันไปบกหญ้าอยู่เลย ก็นะว่าป้าจั่นเป๋นอะหยังบ่ชอบไปหาหมอ นั้นนะปี้ อย่างน้องน่ะบ่เกยไปตรวจเช็คสุขภาพเลย เริ่มกลัวแล้วว่าจะเป็นโรคอะหยังก่อ ใจเย็นๆ ปี้ว่าตางตี้ดีเฮาต้องไปตรวจสุขภาพ เปิ้นมีโปรแกรมนัดตรวจกู้ปี๋ ไปตรวจ จะได้ฮู้ว่าเฮามีความเสี่ยงเป๋นโรคอะหยังพ่อง ฮู้ก่อนจะได้เตรียมตั๋วก่อน ฮักษาก่อน บ่ต้องมานั่งกังวล อันเดียวเฮานัดกั๋นไปตรวจสุขภาพตี้โฮงยา ครบปี๋พอดีแล้วเนี่ย เจ้าปี้ ปะปะ วันพูกเฮานัดกั๋นไปเลยเนาะ จะไปลืมเน่อ ตรวจสุขภาพประจำปี สิ่งดีที่ควรทำ รู้ก่อน เตรียมตัวก่อน เพื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ หน้าฝนทีไรแถวบ้านหนูดินถล่มทุกปี คุณครูมีวิธีเตรียมพร้อมรับมือเมื่อเกิดดินถล่ม บอกให้หนูรู้ได้ไหมคะ ได้สิครับนักเรียน ดินถล่มเป็นภัยธรรมชาติที่มักเกิดคู่กับน้ำป่าไหลหลาก ถ้าเกิดฝนตกหนักนานกว่า 6 ชั่วโมง น้ำในแม่น้ำและลำห้วยจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำจะมีสีขุ่นมากกว่าปกติ ดังนั้นเราต้องสังเกตความผิดปกติ หมั่นติดตามข้อมูลสภาพอากาศและประกาศเตือนภัย สำรวจสภาพความเสี่ยงของพื้นที่ วางแผนและศึกษาทางหนีภัย เอะ แล้วถ้าเกิดดินถล่มขึ้นจริงๆ เราต้องทำยังไงบ้างคะคุณครู ถ้าเกิดดินถล่ม เราก็ต้องรีบอพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัย ให้ห่างจากแนวการไหลของดิน 2 ถึง 5 กิโลเมตรนะครับ อย่าอยู่ใกล้ลำน้ำ เพราะอาจได้รับอันตรายจากหิน หรือต้นไม้ที่ไหลมาตามน้ำ เลี่ยงการใช้เส้นทางที่เกิดดินถล่ม หรือกระแสน้ำไหลเชี่ยว หากพลัดตกน้ำ ให้หาต้นไม้ใหญ่ยึดเกาะ และปีนให้พ้นน้ำ ห้ามว่ายน้ำหนีเด็ดขาด เพราะร่างกายอาจกระแทกกับหิน หรือซากต้นไม้นะครับนักเรียน เข้าใจแล้วค่ะคุณครู หนูจะจดจำที่ครูสอน เมื่อภัยมาถึง หนูจะได้ปลอดภัยค่ะ รู้ไว้ก่อนภัยมาถึง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์Aqdui zaqnyiq jirpov maqjanr le-a, shawrmuiq pyurshuir mr gar javlawr nya. Gaq-eu jeq-anr yawma-aer taqhuiq ler, arnyaf guiqlanq doe-a laq. Uqduq mr dzer lar gar ngar lof lof-aer le. Nyiq ghaq yawkaq daqma kaq lar lor. Aqcawq aerdawq nawr narhaq laq. Gaq-eu mawf-eu jeq-aq, pyurshuir navmaqtser. Arnyaf nuigar pyeuf-eu le. Nyiq mawr ngae khoergui dzeur-ir mya. Lafjaer maqmyav lafyur maqtsaq ni. Aerkhawf ni maqngaeq le nya nawr. Arnyaf kheuqnav-iq gar-eu khawf, gaq-eu jeq-anr arnyaf ghawqlar mya. Nyiq ghaq yawkaq daqma kaq lar lor. Aqcawq aerdawq nawr narhaq laq. Gaq-eu mawf-eu jeq-aq, pyurshuir navmaqtser. Arnyaf nuigar pyeuf-eu le. Maqaer nya, nuigar gaq-eu nya. Maqaer jircoer nuigar javlawr nya. Gaq-eu jeq-anr yawma-aer taqhuiq ler, arnyaf guiqlanq doe-a laq. Uqduq mr dzer lar gar ngar lof lof-aer le. Nyiq ghaq yawkaq daqma kaq lar lor. Aqcawq aerdawq nawr narhaq laq. Gaq-eu mawf-eu jeq-aq, pyurshuir navmaqtser. Arnyaf nuigar pyeuf-eu le. Nyiq mawr ngae khoergui dzeur-ir mya. Lafjaer maqmyav lafyur maqtsaq ni. Aerkhawf ni maqngaeq le nya nawr. Arnyaf kheuqnav-iq gar-eu khawf, gaq-eu jeq-anr arnyaf ghawqlar mya. Gaq-eu jeq-anr arnyaf ghawqlar mya. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq aqyuif nyir-or, nymrshawq-eu gharduq ghaq lawr yawqnan navluf tanqjoer-eu lof-aer, aqyuif nyir yawqghaq navluf naeq-aer-euq parya tanqjoer lar mir-a de, aqyuif nyir-or de. Iqnan gharduq nar khawf ni-aq, jawrnan dzeur-euq khof nan nga nan tsaqlar mae, aqyuif nyir-aq, วันเสาร์ ngae nan ngar nae aqyuif nyir. Teumirnae lawr, iqnan nar khawf ni-aq ngaq naeq-aer aqyawf caemuiq naeq-aer-euq tiqkhawf lof-aer-euq jawrda ma de, aqyuif nyir-or de. Naqliq-eu aryamq lawr, nar khawf ni-aq naqliq 10 laf-euq tiqgeuf-anr nae-euq naqliq 9 laf-anr keuvni 82 lawr. Aqmyan myan nar lawr, dzeurlar ngae aqdui aqkaq-eu dawq uqshawq pav kov nan nga nan 82 laer tanqjoer-eu nar khawf ni yawqnan navluf mae, 82, yawqnan navluf lof-aer mae, 82 lawr. Teu naqliq 10 laf-anr nae 9 laf-anr keuvni lawr 82-awr. Nar, nymr hawr-eu dzeurlar aryamq heu lafkhoer yawmyanr nae maqngeur-a siq 82 lawr, taqbav pav-euq gharduq nar khawf ni, teugar naqliq aryamq naqliq 10 laf-anr nae 10 laf tiqgeuf-anr keuvni lawr, lawrtaqma garkawv aqyuif cu deuq nae-euq bi cafgaq aergaq-eu gharduq de laer-euq jav-euq mirnae lawr 82. Teumirnae aqdui aqkaq-eu dawq aryamq-anr par tsaqler-a le. Teumirnae aryamq khoer yurkhof nga lawr, teugar teupawf nae lawr 82-awr. Teumirnae lawr, jawrnan dzeur-eu khof nan nan iqnan tsaqlar-eu heu yamq lafkhoer nar khawf ni-aq, 10 laf-anr nae 10 laf tiqgeuf-anr keuvni nar khawf ni lawrtaqbav pav 82 laer tanqjoer gar lawr, garkawv-aer heu cafgaq aergaq gar narhaq-awr nae lawr 82-awr. Nar khoergawr nae nar khawf ni hae nymr heu yamq lafkhoer naqliq 10 laf tiqgeuf-anr nae 9 laf-anr keuvni laer-euq lawr par tanqjoer lar maqde 82-awr de. Mirnae 82-aer cantae nae-euq narhaq nya taef-a 82-a. 82 tiq ghaq nar haer 10 laf nae 10 laf tiqgeuf-anr keuvni-euq yawqjawr navluf yagaq maqya gaq laer heu-a laer lawr 82-awr. Nar khawf ni-aq, yasiq nyani-euq gharduq de laer-euq jagaq davnaeq ler 82-awr de. Tiqkawv lof-aer-euq jawrdav ma 82-a lawr, heugar nae nar khawf ni 82-anr arnan jawrmaeq jagaq davnaeq mar de 82-awr de. Nymrshawq heugar 82 laer tanqjoer-awq lawr, aqdui-euq aqkaq-eu arnan nar 82-awr. Iqnan-euq gharduq nar, manq tiqnan tsaqlar ngaq 82-a, bala-eu siq 11 siq, arkhof lanq tiq khof 82-awr. Taq-iq arnan iqnan วันเสาร์ laer mae 82-a, arnan nyiq bala-eu siq lawr 82-awr พฤศจิกายน laer kur-eu siq de. Arkhof nar khawf nae 2560 siq 82-awr. Heu nar khawf nae khof tov lavtov iqnan 82 laer tanqjoer-euq aryamq lawr 82-awr. Nar iqnan khof nan nga nan keuvlar-euq mirnae lawr, garkawv-aer heu lawr, taeq jeq garkawv maqjav nar khawf nae 82 aqdui aqkaq-eu daeqjeq daeqkawv lor laer-euq paw-anr nae bi narhaq dav mar de. Teumirnae iqnan heugar laeqhmq taq-eu heu nar khawf nae 82 lar mirkhanq jawr-eu nae lawr aqdui-euq aqkaq-eu dawqdaq ngaeq-anr taq-euq paw-anr nae bi narhaq dav mar. Aerkhawf ni heugar maqkeuvler minav nymr dawqcar jawqmaeq narhaq dav mar 82-awr. Tsawrmyanr sharlaer nawr ngar-anr aertaq ya hawq. Nuishar luf-eu ngar-eu nuima lafkhoer, gaqsaef le mir-a ledov, nuima lafkhoer, uqghov zawr ma-aer gaqnya. Garma kaqgar nawr dzawr-ir luf-eu khawf, aqnyaf nuigaq-anr bae nawr ngae taq ngae, pyeufya-eu garkawv deuq-anr taq ngae tsaev jeq, uqghov nymr keuv-eu gaqnya. Tiqkhaer dawq siq laer nawr ngaq-anr taqpaq-aer naeqlaf. Miqshaq mir-a ngar nawq-anr ngar gaq-eu, gaq-eu nawq nae maqya dzawr taf nar, ngaq-euq nuima dzawr ngae tiq maqsar nya. Aqnyir tsawrgaq kawr ma-aer uvlaf-awr. Tsawrmyanr sharlaer nawr ngar-anr aertaq ya hawq. Nuishar luf-eu ngar-eu nuima lafkhoer, gaqsaef le mir-a ledov, nuima lafkhoer, uqghov Garmanr kaqgar nawr dzawr-ir luf-eu khawf, aqnyaf nuiganq-anr bae nawr ngaeqtaq ngae, deuqya-eu garkawv deuq-anr taq ngae tsaev de. Nymr keuv gaqnya. Tiqkhaer dawq siq laer nawr ngaq-anr taqpaq-aer naeqlaf. Miqshaq mir-a ngar nawq-anr ngar gaq-eu, gaq-eu nawq nae maqya dzawr taf nar, ngaq-euq nuima dzawr ngae tiq maqsar nya. Aqnyir dzawrgaq kawr ma-aer ghoflaf-awr, tiqkhaer dawq siq laer nawr ngaq-anr taqpaq-aer naeqlaf. Miqshaq mir-a ngar nawq-anr ngar gaq-eu, gaq-eu nawq nae maqya dzawr taf nar, ngaq-euq nuima dzawr ngae tiq maqsar nya. Aqnyir dzawrgaq kawr ma-aer ghoflaf-awr. Teugar pawnae bi narhaq dav-euq dawqcar yawqghaq navluf-aer ya narhaq byawq-eu durdae yaeq nyir-eu de. Deuqnan pavlar-anr nae narhaq lar-euq yawqghaq navluf-aer uqduq tanq ma-aer lawq. Tiqkawv lof-aer jawrdav ma iqnan khof ngar nan keuvlar-euq mirnae lawr yaeq nyir-eu. Teu naef uqshoe tanqjoe lar ngae nae ya aer naeq taq-eu lof-aer lawr, aqdui-euq aqkaq-euq garkawv paw-anr nae bi narhaq dav ma lawr. Teugar iqnymr ngar yurdov nae paw-anr nae bi narhaq dav-eu heu nar khawfni YouTube pawpav nae-euq pawnaeq ler de yaeq nyir-eu de. Ardov lor laer geuf taq nga tae teugar YouTube-euq tsawrmyanr nar lawr yaeq nyir-eu. Nar aqyawf mawrdo narlar mirkhanq jawr-euq aqdui aqkaq nga yaeq nyir-eu teumirnae lawr, aqyawf nae-euq aqdui aqkaq-eu dawqdaq ngaeq-anr taq-euq gar paw nae bi narhaq dav ma de. Tiqkawv lof-aer-euq narhaq byawq dav ma yaeq nyir-or. Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir aqdui maernmr aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf, iqnan khawfni ngaq naeq-aer partanq puqdzeur ma-a lawq. Iqnan jirni aqdui maernmr aqkaqzaq deuq naeq-aer aqdui aqkaq-eu dawqdaq arcuiv yur-awr tiqkawv lof-aer par ja gaqlar-eu jeq pyeuf ma maernmr deuq-or. Iqnan jalar-euq aqdui aqkaq-eu dawqdaq deuq aqgeujeq-eu garkawv-anr ja keuv mawf-eu nya laer, aqdui maernmr aqkaqzaq deuq yawqghaq navluf aryamq tiqhaeq yur-awr tiqkawv lof-aer narhaq davjir lef ma-a lawq. Iqnan jalar-euq aqdui aqkaq-eu dawqdaq ardanq bae-eu dawq, puq muiqma-anr zaqmuiq maqdov tiqnan maqbaw, khanq muiqma-anr miqmuiq maqdov tiqnan maqbaw, dawqtsuif-aq, pu lafkhoer maqaer, mirkhanq lafkhoer maqaer, zaqmiq zaqyo, yawmuiq yawjaq yawqnan navluf dovlar luf-euq mae. Nyiq, paerpyaq tawnae zaqyar ov, paerdzer tawnae zaqmyaq sheuq, dawqtsuif-aq, sharlawr zanqlawr-aer khawf, zaqmiq zaqyo yacu huiq yacu manr-eu mae. Smr, pyursar arbof smq kawv sheu-awr, ghanrcae garcaer nanqmyaq siq-eu, dawqtsuif-aq, sarkmq sarmyav siqnya-eu deuq-aq, aqcawq maqshuir dzaqlar nya-a. Ngaq, sanqpaq kav zaqlanr aqshaq, dawqtsuif-aq, sanqpaq sanqma deuq-aq, kav-anr dur-awr, aqdui zaqlanr deuq-aq, bawrtsanq shaq-anr dur-eu mae. Kov, sanqpaq aqgan zaqlanr-aq arpaf, dawqtsuif-aq, arpaf-eu khoertav aqgan gadav khawf arpaf paef-ir-eu lof-aer, aqgan-euq khoertav arpaf gadav khawf arpaf hmq paef-ir-eu mae. Shiq, sanqpaq khawq dzaqnya khawf sanqpaq dawq maqngaeq nya. Dawqtsuif-aq, yawhuiq yawmanr maqngeur gar-anr yawhuiq yawmanr janrgeuf-eu maqtsaq-a. Yaeq, sanqpaq zaqlanr pov-eu yawkhav, zaqlanr sanqpaq-anr pov-eu yawawf. Dawqtsuif-aq, zaqlanr deuq nuima sarni sanqpaq deuq gar yamr-awr, sanqpaq deuq-euq lafov zaqlanr deuq yawmuiq-aer ghaq jawr-eu mae. Ghoeq, sanqpaq zaqlanr zaqkhav, zaqlanr sanqpaq ghoeqduq. Dawqtsuif-aq, sanqpaq deuq huiq-eu-aq, zaqlanr-euq baqdanae huiq-awr, Dzaqlanr deuq yawmuiq yawshar shar-aer yajawr-euq-aq, sanqpaq nya-eu baqdanae mae. 10, sanqpaq maqjawr nar dzaqlanr shaq. Bala maqtsaeq-aq, aqguir tanrpyaev bofzaq shaq. Dawqtsuif-aq, sheuqmaeq sheuqkhaer naeq-eu tsawrhaq maqjawr nar, nanqzaq deuq shaq-eu mae. 11, sanqpaq khav-aq zaqlanr shaq. Mqtav shawqdzer khav-aq ghaqzaq murcoeq shaq. Dawqtsuif-aq, sanqpaq deuq khav nar, aqdui zaqlanr deuq yashaq-eu lof-aer, khaqdzer jawrmyaq nar, zadzaq ghaciv deuq yashaq-eu mae. 12, sanqpaq khoertav tsawr maqjawr, myanlar khoertav sanqlanq maqdzov. Dawqtsuif-aq, arpaf-eu khoertav arbawr maqdaef nya-eu lof-aer, sanqpaq-eu khoertav zaqlanr deuq dzoeqdzaq maqdzaq nya-a. 13, smrkhoeq smrkhav smrnyoer smrghaef. Dawqtsuif-aq, maqtsaq maqdawr-eu garkawv-anr mr-eu deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu gardeuq taef-aer mrtsaf ghaenya-eu mae. 14, sanqma tiq bawr barnae gursanq jeq, tsawrma tiq ghaq barnae zaqyar yo. Dawqtsuif-aq, arbawr tiq kanq-eu baqdanae sanqkhav pyeuflar nya-awr, tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae zaqmiq zaqyo baerlar nya-eu mae. 15, sanqma tiq bawr taef-aer yarsav maqjeq nya-a. Tsawrma tiq ghaq taef-aer dawqdanr maqdoe nya-a. Dawqtsuif-aq, arbawr tiq kanq taef-aer sanqkhav maqkhav nya-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer dawqtawvluf maqsiq jir nya-a. 16, shaqpir bawq-eu uqmov hozaq nga jir maqshir-a. Pawqcoer bawq-eu dawqpae hozaq nga jir shir nya mae. Dawqtsuif-aq, pyurshuir-euq garkawv-anr taef-aer sharnoeq-awr, yawqjeq yawq-anr maqsharnoeq ni laejae luf nar, shirlar nya-eu mae. 17, shirsav pawqjaef muiqgar dawqmaer maqghoe cif-a. Sanrbawq aqda muiqgar baqmuiq maqghoe cif-a. Dawqtsuif-aq, yawmuiq yawdzaq tiq khof-anr taef-aer haw-awr zanr maqshar ni, yawtsaq yawdawr jeq-anr haw-awr zanr shar-eu tsaq mae. 18, smrmuiq jeq ghaq yarlaw maqmr, smrmuiq pyurshuir zaqlaw maqpyeuf. Dawqtsuif-aq, smrmuiq muiq nar yar maqmr ni janrnya-eu khawf, smrmuiq muiq nae-aq, zaq maqpyeuf lar nya-a. 19, smrmuiq mawqnyoq jawrgar lolanr taqdzae, smrmuiq ghovcaer javgar paeqza taqnawq. Dawqtsuif-aq, aqcawq-euq jeqzaq kharjawr gar khaqlo nae maqza pyeuf-a. Aqcawq-euq tseryar kharjav gar maqya lavcawv-a. 20, smrmuiq jeq ghaq javpov javpar mr-a jer. Smrmuiq pyurshuir javpov javngaq mr-a jer. Tiq ghaq dawqpae taef-aer javdzanr maqdzov-a jer. Dawqtsuif-aq, pyurshuir myawqganq laer aer-eu jeq-aq, tiq ghaq-euq aqlaf-anr taef-aer maqjav ni, tiq ghaq jawrgar tiqpov tiqpov-aer javnya-eu mirnae, sharnoeq sharsawr-awr mr-eu shar-eu pyurshuir zmq-eu tsaq mae. Maernmr deuq-or, iqnan jalar-euq aqdui aqkaq-eu dawqdaq deuq heumyav ja nar ghaq ma. Aqkar nan aqdui aqkaq-eu dawqdaq ja gar nuima keuv-awr nuigaq keuv nar, ngaq-anr ghaq bif-awr กดติดตาม ghae taq-awq. Iqnan jalar-euq aqdui aqkaq-eu dawqdaq deuq sanqpaq mar zaqlanr-euq garkawv-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq ja davlaf-eu gar nawmaf nae narhaq-eu mir noeqmuiq ma. Teunar khawfni ardov lor laer nga taeq yaef nyir-aq lawr teu Facebook lafkhoer, Facebook paer mir-a, YouTube aqyawf nae dawq-anr taq-eu gar panq-anr nae bi narhaq dav-euq mar de. Ja narhaq byawq-eu dur yaef nyir-or. Heugar nae nar lawr yaef nyir-or teu nae aryamq kharjaeq lar-eu heu aqcir gur-euq gar laer panq-anr nae bi narhaq dav ghae mar de. Heu hmq panq-anr nae bi narhaq dav ghaq nar khawfni ghawq ir ma. Lawr aqkar nmr cif lawr naqliq ghoeq laf-anr nae 10 laf-anr keuvni tiq yamq laer-euq par tanq joe lar ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer laqkhaq caer tavni-euq jawr davlawq de yaef nyir-or de ghawq ir ma de. Uqduq tanq ma. lawrzaq uqshaq mya jawrma mirdzeur ngaq tiqzaq taq-eu laer, zaqmiq maqjaq boeqnymr tiqjav deur-a de. Ardov maqma-awr mirnae, boeqnymr dzaeq tale-a. Arma uqduq lafma hir-aer jav tae le. Narmaeq te-or lavzaq tiqdaq jav ngae, pawqsheu taesar sheuqghof yawtoq aqda mya. Maqsheuq lar laer aqghoe lawqyaq ghaq-or, aqshaq mya ma-or narkhaq yawr. Tsawrmar-or laer maqya dawqma, ghoflar khoernmr aqlmq laer maqya tsawrkawv-or laer ya. รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับไอวรินทร์ อนันทเมธ